Madzulo abwino. Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC, ndipo muli ndi ine Simeon Boyce ndi mzangayu Savita Wilima. Koma tiyambe ndi mitu yake. Komiti ya Nyumba ya Malamulo yoona zachilengedwe yatsindika kufunika komaliza mwachangu ntchito yomanga damu la Kholongo popewa kuononga ndalama zambiri. Apolisi mdziko muno atsimikiza kumangidwa kwa mtsogoleri wa aphungu wotsutsa boma ku Nyumba ya Malamulo, a Simplex Chithyola Banda. Ndipo maiko a mu Africa awapempha kuti athandize anthu awo kupeza nyumba zabwino pa mtengo wotsika. Takulandirani, tiye ndikhale limodzi. Komiti ya Nyumba ya Malamulo yoona zachilengedwe komanso kusintha kwa nyengo yatsindika kufunika komaliza mwachangu ntchito yomanga damu la Kholongo kuopetsa kuononga ndalama zambiri pa ntchito yomanga damuli. Damuli adaliyika kuti litenga ndalama zokwana 60 biliyoni kwacha, koma ndalamazi zakwera kufika pa 133 biliyoni kwacha. Trust Office ali ndi nkhani yonse. Ntchito yomanga Kholongo Multipurpose Dam, yomwe idayamba mwezi wa March chaka cha 2023 ndipo imayembekezeka kutha mwezi wa February chaka chino, yafika pa mlingo wa 80% pa ntchito yomanga damu komanso malo okonzera madzi akumwa. Mkulu wa Central Region Water Board, Bukawaya, wati ntchito yayikulu yomwe yatsala ndi ntchito yoyika mapayipi kuchokera ku damuli kupita ku matawuni a Mponela komanso Madisi. Panopa chimene chachikulu kwambiri chimene chasala ndi pipeline yochokera kunoko ku damu limene tili kukafika ku Mponela ndi ku Madisi, chifukwa choti ndi 47 km ya mapaipi amene tikuafuna, koma pamene panopa angopezeka okwanira 16 km, so tasala ndi 30 km ya pipeline amene ali akulu kwambiri komanso ofuna ndalama zambiri. Padakali pano damu limene tikumanga ndi treatment plant kapena malo okonzera madzi okumwa athu kwatsala ndi pang'ono kuti timalizise. Wapampando wa komiti ya Nyumba ya Malamulo yoona zachilengedwe komanso kusintha kwa nyengo, Tiaone Henry, wati kumalizitsa mwachangu ntchito yomanga damuli kuli ndi kuthekera kubweretsa phindu pa chuma cha anthu okhala m'madera ozungulira damuli. Project ikatha, anthu azakhala ndi chakudya chokwanira chifukwa azatha kupanga ulimi wa mthirira osadalira madzi a mvula okha. Komanso kuli ena amene azapanga ulimi uja wa nsomba. Atiuze onera kuti akhala ndi acha timati ma fish ponds amene mukhale nsomba. Ndi zonse ifeyo ngati komiti ndife okhutira. Ntchito yomanga damuli ikatha, bungwe la Central Region Water Board likuyembekezeka kupereka madzi okwana malita 40 million pa tsiku ku Madisi komanso ku Mponela, ndipo mabanja okwana 5000 akuyembekezeka kupindula ndi ulimi wa mthirira komanso ulimi wa nsomba. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nduna yoona zosamalira chilengedwe, a Patricia Wiskes, yati boma lithandiza pa ntchito za maphunziro a ulimi wa nsomba ku sukulu ya zaukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture, LUANAR. A Wiskes amayankhula izi ku Lilongwe pa ulendo wapadera omwe anakayendera malo apamwamba ochitirako maphunziro a nsomba ku sukulu ya ukachenjede ya LUANAR. Charles Wahala walemba ripoti ili. Pa ulendo wawo ku sukulu ya ukachenjede ya LUANAR, a Wiskes anayendera maiwe oweteramo nsomba, malo osungirako mbewu za nsomba komanso malo okololera nsomba zikakhwima. Iwo anati kamba ka ntchito yabwino ya ulimi wa nsomba ndi maphunziro omwe akuchitika pamalowa, boma liwonetsetsa kuti likuthandizapo pa ntchitoyi kuti dziko lino lichite bwino pa malonda komanso ulimi wa nsomba. A Wiskes anati dziko la Malawi likhoza kupeza ndalama za nkhaninkhani zochokera ku maiko akunja pa malonda ogulitsa nsomba. Ife ngati boma ndife okonzeka kwambiri kuti anzathu atigwire nawo ntchito, kutero kuti tikachoka pano tikhalabe tikupitirira kukhala nawo pansi ndi kuwapatsa mwayi kuti atifunse zomwe akufuna kuti ngati boma tiathandize. Ifeyo kumbali yathu tili okonzeka kuti wina waka, zina za katundu wina amene akumayitanitsa kunja, mwina amene akulipira msonkho ochulukirako kuti afike kuno, ndife okonzeka kuti tikhale ndi anzathu ku aku unduna oona zachuma kuti tikambirane kuti mwina titachotsa kutsitsa misonkho ina kuti tiathandizire kuti akwanitse kulowetsa katundu ochuluka kuti athandize kupita patsogolo, kupititsa patsogolo ulimi umenewu. Komanso ngati boma ndife okonzeka kutenga ndalama ina kuchoka pa bajeti yathu kuti tiathandizire kuti katundu ameneyu afike kuno ku Malawi, atithandizire mu ma research komanso innovation, ndi cholinga chonena kuti pakutha pa tsiku tikhale ndi solution yokhazikika yomwe ku Malawi kuno itha kugwiradi ntchito kuti tikhale ndi ulimi wa nsomba wamphamvu. Ndipo mmawu ake, wachiwiri kwa chansala wa sukulu ya ukachenjede ya LUANAR, Profesa Emmanuel Kaunda, anayamika ndunayi ati kamba ka ulendowu, ndipo anati izi ndi chitsimikizo chokwanira kuti boma ndi sukulu za ukachenjede amagwira ntchito limodzi. Profesa Kaunda anayamikira boma kamba ka thandizo pa ndondomeko zosiyanasiyana zakafukufuku ku sukulu za ukachenjede mdziko muno. Profesa Kaunda anaonjeza kuti sukulu ya ukachenjede ya LUANAR pakadali pano ikumapanga mbewu za nsomba zokwanira 22 miliyoni zomwe zikhoza kuchulukitsa chiwerengero cha nsomba zomwe zimapezeka mdziko muno. Mupite maiko ena aliwonse pa dziko lapansi amene amatukuka, mupite ku China amene amapanga, amaweta nsomba kwambiri mpaka kutumiza konse kumukumu. Boma limagwira kwambiri, pafupifupi kwambiri ndi anthu amene amapanga zosula ana sukulu kapena academicians. Kumene kuchako ndi maprofesa amene boma likatifuna chakuti amapanga ntchito. Izi zikusonyeza ubale umene takhala tili nawo pakati pa ife a LUANAR ndi unduna komanso ndi department ya nsomba ya fisheries. Timagwira limodzi, koma apapa zikutipasa nyonga kuti panopo ndi kugwira limodzi kupitira pasogolo. Muganize, apapa boma linalengeza lifuna liyike ma cage 100. Kuti akayika ma cage 100 pacha, ana oyikamo achokera kuti? Muzaona kuti ngati sitikuchitapo kanthu izakhala vuto. Ife a LUANAR tikoza kuchita, timachita produce 22 million ya ana nsomba apa. Ndiye kuti akatipanga choncho, ndikuti zikhala bwino, tikwanirisa masomphenya a boma. Malo a ulimi wa nsomba ku sukulu ya LUANAR anamangidwa mchaka cha 2016 ndi thandizo lochokera ku banki yaikulu pa dziko lonse, ndipo akuperekanso maphunziro apamwamba kwa anthu akummawa komanso kumwera kwa Africa. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Apolisi mdziko muno atsimikiza zakumangidwa kwa mtsogoleri wa aphungu otsutsa boma ku Nyumba ya Malamulo, a Simplex Chithyola Banda. A Chithyola Banda akadzipereka okha m'manja mwa apolisi lero chakummawa potsatira chilolezo chochokera ku bwalo la milandu choti apolisi atha kuwamanga. Ofalitsa nkhani za apolisi mdziko muno, a Rael Chintembo, ati afotokozabe zifukwa zomwe awamangira a Chithyola Banda komanso tsiku lomwe iwo akaonekere ku bwalo la milandu. Wachiwiri kwa mkulu wa polisi mchigawo cha kumpoto, a Isaac Norman, apempha apolisi amene amayimira boma pa milandu kuti apewe katangale kuti ntchito yawo iziyenda bwino. Iwo anena izi mu mzinda wa Mzuzu pomwe amatsekulira maphunziro a tsiku limodzi a osula achitetezowa. Blessings Gondwe wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Malinga ndi a Norman, apolisi omwe amayimira boma pa milandu ndi ofunikira poonetsetsa kuti onse olakwira malamulo akulandira zilango zoyenera ku mabwalo a milandu. Iwo anati nchifukwa chake anakonza maphunzirowa kuti anthuwa akhale ndi ukadaulo watsopano. Iwo anasindikanso kuti apolisiwa akhale osaphwanya malamulo pogwira ntchito yawo. Popanda kukhala ndi proper draft, a magistrate ndi mphamvu yochita throughout the case. So to avoid that, because ili ndi ma implications not only financial komanso public trust and yeah, public trust, akuyenekera ma prosecutors, apolisi athu akhale equipped ndi necessary knowledge and skills ncholinga choti ma cases awo akapita asachitidwe thrown out because alakwisa process or procedure, koma kuti zayenda ndipo achita prove kuti mlanduwo ndi mlandu udi udachitika. Mkulu wa nthambi yoyimira boma pa milandu ku polisi mchigawo chakumpoto, Superintendent Bert Msoya, anati malamulo ena anasintha ndipo akuyenera kumayendetsa milandu malingana ndi kusinthaku. Ubwino wa training imene ndionena kuti ithandizira ma prosecutor oloyimira boma pa milandu aku region kwathu kunoko kuti athe kunyamula olo ku panga bwino milandu yawo imene akubwesa pa court, chifukwa chonena kuti pali malamulo ambiri amene anasintha amene anthu awa sanaphunzitsidwe. Ndiye lero tikubweretsa anthu onsewa pamodzi kunena kuti tiaphunzitse malamulo atsopano amene abwera, komanso tiyendere limodzi ndi azathu akhoti kuti tibweretse chilungamo mu dziko lathu linoli. Maphunzirowa anabweretsa pamodzi apolisi oyimira boma pa milandu okwana 85 a mchigawo chakumpoto. Blessings Gondwe, MBC News, Mzuzu. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Komiti ya Nyumba ya Malamulo yoona zachilengedwe yatsindika kufunika komaliza mwachangu ntchito yomanga damu la Kholombo popewa kuononga ndalama zambiri. Apolisi mdziko muno atsimikiza kumangidwa kwa mtsogoleri wa aphungu wotsutsa boma ku Nyumba ya Malamulo a Simplex Chithyola Banda. Ndipo maiko a mu Africa awapempha kuti athandize anthu awo kupeza nyumba zabwino pa mtengo wotsika. Something big is coming on MBC. Not what you've seen before. A new force is about to hit the road. Crafted for presence, engineered for power, designed to turn every head before it even arrives. You'll hear it before you see it. You'll feel it before you know it. This isn't just another launch. It's the beginning of advanced broadcasts. Unveiling soon on MBC. Stay ready. Pulogalamu yatsopano ya Luso ndi Chitukuko, kalondolondo wa ntchito za bungwe la TEVETA zomwe akupindula Amalawi ndi bungweli, nkhani za ma technical college, kukamba za mabasale, kupereka zipangizo zophunzira ndi zina, kupereka upangiro wakagwiridwa ka ntchito ku makampani komanso mafakitale, zonsezi pa MBC TV 1 Lachitatu lililonse kuyambira nthawi ya 5 koloko madzulo, ndipo pulogalamu iyi idzibwerezedwa Lachisanu nthawi ya 2:30 masana. MBC TV 2 on the go Lolemba lililonse nthawi ya 12 koloko masana, Lachinayi lililonse nthawi ya 9 koloko mmawa. Osaphonyana ndi pulogalamu ya Luso ndi Chitukuko. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Boma lati ndilodzipereka popititsa patsogolo chikhalidwe ndi luso ngati mbali imodzi yothandiza kutukula gawoli. Mkulu woona za luso mu undunawu owona za chinyamata, masewero komanso chikhalidwe, a Humphrey Mpondaminga, ayankhula izi ku Lilongwe pomwe amakhazikitsa malo azachionetsero cha zachikhalidwe, luso komanso mbiri. Madalitso Muhango akufotokoza. Malinga ndi Mpondaminga, malo apabwalo athandiza popereka mwayi kwa achinyamata kuonetsera luso lawo komanso chikhalidwe, zomwe akuti zithandizira kupititsa patsogolo luso kwinaku akusunga chikhalidwe. Iwo anaonjezera kuti malowa ndi mbali imodzi yolumbikitsa chikhalidwe ndi luso lamakono pofuna kupereka mwayi kwa mibadwo ya mtsogolo kudziwa za chikhalidwe komanso luso mosavuta. Tizikhala ndi mwayi kuona zochitika zosiyanasiyana mbali ya luso, kaya ndi zisudzo, kaya ndi kuyimba, kaya ndi zina zoonetsera zonena kuti no zothandiza kukweza khalidwe la Malawi. Zonsezi tizikhala ndi nthawi yozipeza kunoko, kugwiritsa njira zomwe timayuza nthawi zonse komanso kugwiritsa ntchito zipangizo zamakono. Mkulu wa National Library Service a Apatsa Selemani ati malowa athandizira kupereka uthenga okhudza chikhalidwe mosavuta, zomwe akuti zithandiza achinyamata kuphunzira za chikhalidwe. Malo amenewa ndofunikira kwambiri chifukwa kuti akutipatsano mpata kuti tipeze nthawi yokuti anthu atha kubwera pamodzi ndikuzaphunzira. Ndikudziwa za chikhalidwe chathu chimene mwina sichinalembedwe kapena sichili mu mabuku, sangachipeze pena pake, komano timatha kuchiphunzira pokhapokha pamene anthu akumana kuchokera mu nyimbo komanso mwina mu ma activities osiyanasiyana amene anthu akutha kupanga. Malo apabwalo awakhazikitsa mogwirizana ndi mabungwe osiyanasiyana omwe ndikuphatikizapo National Library Service, Malawi National Commission for UNESCO, Music Crossroads komanso Ray Foundation Limited. Malowa mwa zina athandizira zachikhalidwe, kuyimba nyimbo za nthano komanso zionetsero zachikhalidwe. Madalitso Mhango, MBC, Lilongwe. Ndipo yemwe anayambitsa kampani yotukula luso la mayimbidwe ya Entertainers Promotion, Jai Banda, wapempha kampani mdziko muno kuti zikhale ndi chidwi chotukula luso la mayimbidwe pothandiza anthu omwe amakonza miyambo ya zoyimbayimba. Polankhula pamapeto a mwambo wa zoyimbayimba otchedwa Saturday Easter Show omwe unachitikira ku Mangochi, Banda wati anthu ambiri otukula luso la mayimbidwe amasiya ntchitoyi akaona kuti sakupeza phindu. Komabe abanda ati iwo apitiriza kutukula luso la mayimbidwe chifukwa ndi ntchito yomwe anayamba kalekale. Zofunika kuti ma corporate world izichita support za ma events ngati awawa, because kuti munthu mmodzi apange zimapezeka maruza ndalama zambiri, ndiye siumatani, siumapangaso. Ineyo the only thing is because ndi passion yanga, ndi zimene zimatani, zimandisangalatsa, but of course at least umafuna kuti ndalama zimene wachita spend zibwererepo. But it's sad kuti corporate world ya ku Malawi, they really don't come forward to support anthu oti ali serious in developing Malawi music. I mean, zaka 40, sikuti zinatichita kuti tisiye zimenezi. We still forge ahead because ndi zinthu zimene ndanenera kuti zimatisangalatsa. Tikaona anthu ambiri akusangalala mmene akusangalalira awawa, ifenso timasangalala, because in the end money is not the end of everything. Pena pake there is, pali zija zoti umafuna kuti upangeko za dziko, kuthandiza dziko lako, and ngati ineyo sindipanga, ena amene angapangenso mmene timapangira ife mu dziko lino la Malawi ni ndani? Ndipo munkhani zakunja, maiko a mu Africa awapempha kuti athandize anthu awo kupeza nyumba zabwino pa mtengo wotsika. Mkulu wa nthambi yoona zoti anthu akukhala nyumba zabwino ku bungwe la United Nations, Ana Claudia Rosabach, ndiye wanena izi pa msonkhano wokambirana za ndondomeko zothandiza kuti anthu a maiko amuno mu Africa azipeza nyumba zabwino mosavuta. Telson Magombo ali ndi ripoti. Msonkhanowu cholinga chake chinali kupeza mfundo zothandiza kuti anthu a m'mayiko amuno mu Africa azindikire kufunika kwa nyumba zabwino pofuna kuchepetsa vuto la kusowa kwa nyumba. Mmawu ake, mkulu wa nthambi yoona kuti anthu akukhala mnyumba zabwino ku bungwe la United Nations, na Claudia Rosbach, wati pakadali pano matawuni ndi mizinda yambiri m'mayiko amuno mu Africa ikukulirakulirabe, kotero kuti pakufunika dongosolo labwino lomwe lithandize kuti anthu akhale ndi nyumba zabwino. Iwo ati pafupifupi anthu 80 mwa 100 aliwonse m'mayikowa azidzakhala m'matawuni mzaka zikubwerazi, kotero kuti mayikowa akuyenera kukonzekera. Naye mtsogoleri wa dziko la Kenya, a William Ruto, wati nyumba zabwino zimapereka ulemu kwa anthu, ndipo walangiza mayiko a mu Africa kuti apeze njira zothandiza kuti anthu m'mayikowa azipeza nyumba zabwino pa mtengo wotsika. Msonkhanowu unachitika pamutu woti nyumba zabwino komanso zokwanira kwa aliyense. Telson Magombo, MBC. Ndipo tikali pa nkhani zakunja zomwezi, bungwe la NASA lati layamba kale kukonzekera maulendo ena omwe akatswiri azamlengalenga akhale akupita komwe kuli mwezi. Mmodzi wa akuluakulu aku bungweli, Howard Hu, wati maulendowa achitika mu zaka 2 zikubwerazi. Ahu ayankhula izi pa msonkhano wa olemba nkhani omwe akuluakulu a bungweli anachititsa kutsatira kubwera kwa anthu 4 omwe anapita kukazungulira mwezi posachedwapa. Telson Magombo ali ndi ripoti. Pomwe bungweli likusangalala kuti akatswiri zamlengalenga akwanitsa kukazungulira komwe kuli mwezi, bungwe la NASA lati likupitirira kukonzekera maulendo ena omwe akuyembekezeka kuchitika mzaka 2 zikubwerazi. Poyankhula kwa olemba nkhani pamwambo olandira akatswiri 4 azamlengalenga omwe anakazungulira mwezi masiku 10 apitawa, mmodzi wa akuluakulu ku bungweli a Howard Hu wati bungweli lili ndi chikhulupiriro kuti maulendo amtsogolo ayenda bwino. Ahu ati zinthu zomwe akatswiri azamlengalenga anayiwa anakaona ziwathandiza kupanga ziganizo zabwino komanso kukonzekera maulendo amtsogolo. Ahu atinso kupatulapo maulendo opita komwe kuli mwezi, bungwe la NASA likufunitsitsanso kutumiza akatswiri azamlengalenga ku Mars. Tilson Magombo, MBC News. Apo ndiye pamtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane tiye tionenso mitu yake. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe yatsindika kufunika komaliza mwachangu ntchito yomanga damu la Kholombo popewa kuononga ndalama zambiri. Apolisi mdziko muno atsimikiza kumangidwa kwa mtsogoleri wa aphungu wotsutsa boma ku nyumba ya malamulo a Simplex Chithyola Banda. Ndipo maiko a mu Africa awapempha kuti athandize anthu awo kupeza nyumba zabwino pa mtengo wotsika. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Simeon Boyce ndi mzangayo Savita Wilema, tikufunirani usiku opambana. Awa ndi alimi awiri a tomato omwe minda yawo ndiyoyandikana. Alimiwa nthawi zonse amagwira ntchito zawo mwa mpikisano. Lero mpikisano wakula ndi wamthirira. Pamene wina amagwiritsa ntchito water can imodzi, mlimi wina anatulutsa ma water can awiri zomwe zinatutumutsa mzakeyo, ndipo sakanachitira mwina koma kukatulutsa diesel pump kuti amuwalire mlimi mzakeyo popopa madzi ochuluka. Komatu mphuno salota, chifukwa injini yake atafika nayo pamundapo inakanitsitsa kwa mtu wa galu kulira, kuyesa umu ndi umu, ayi ndithu, injini sidzalira. Kwinakunso ndiye kuti mlimi mzake uja anakasokolosanso chake chidamwene, pampu yogwiritsa ntchito mphamvu za magesi adzuwa, kungolumikiza pompopompo koma zimadzi kuti po uthirire munda onse. Apatu ndiye kuti aja odalira pampu ya petrol ndi diesel tikudalirika mukamu kulimbana nayo injini.